Lasi nanglitum kadokave media korte, news korte atum ta chunrilo. Je nanglitum sitame Bharatiya Janata Party jitu keklem kedam aputhak nanglitum ta paper media pen sitame piponlo. Je Bharatiya Janata Party a-news, ahokpet a-news amokha abang nanglitum piponlo. Lasi nanglitum kadokave aphanta chunrilo. Si kevangji arni ilitum Karbi Anglong ning isivet pen Karbi Anglong pachingthurji aphan ilitum arjap nangpo. Rat develop nang, rat chingthur nang, rat jongsi chingthurlo pusi laso alongri chingthurpo. 17 Bokajan a-candidate Doctor Momin aphan ta chunrilo. 18 Howraghat Dorsing Ronghang aphan ta alangliphan ta chunrilo. Congratulation pilo. Lapen 19 Diphu Bidya Sing Engleng aphan ta congratulation pilo. Lapen 20 Baithalangso Rupsing Teron aphan ta congratulation ilitum ahin pen ili mai ko in pada pilo. Si kevangji arni an si ilitum Karbi Anglong arat aphan alanglitum Assam gong along sitame Karbi Anglong alam aputhak phanun. Si kadokave ta ning chethelo, itum party ahin pen. Si kevangji arni ke ilitum ning isivet pen kam keklemji aphan pachingthurji aphan ilitum.